The raisonin betwixt death and man. Mors. O mortal man, behaud, tak tent tae me, whilk sall thy mirror be baith day and nicht. Aa earthly things that ever took life maun dee, Pape, Emperor, King, Baron and Nicht. Though they be in their royal estate and high, may noch gaun stand when I please shut this dirt. Walled towns, castles, towers never sae wicht may noch resist while it be at his hert. Now what art thou that biddest me thus tak tent, and mak ane mirror day and nicht of thee? Or wi thy dirt I should richt sair repent. I trest truly of that thou shall lee. What freak and fold sae bauld dare manace me, or wi me fecht, either on foot or horse? Is none sae wicht, sae sterk in this country, nor I sall gar him bow tae me on force. My name, at me forsooth sin that thou speirest, they call me Deid. Soothly I thee declare. Calland all man and woman tae their biers, whenever I please, what time, what place or where. Is nane sae stout, sae fresh, nor yet sae fair, sae young, sae auld, sae rich, nor yet sae puir, wherever I pass, either it be late or ear, maun pit them heel on force unner my cure. Sin it is so that nature can sae work, that young and auld, rich and poor maun dee. In my youthheid, alas, I was full o irk, could noch tak tent tae guide and govern me. Aye good tae do, frae evil deidest tae flee. Treestin youthhood wid with me aye abide, fulfilling ever my sensuality in deadly sin, and specially in pride. Therefore repent, and remord thy conscience. Think on their words I noo upon thee cry. O wretched man, O full o ignorance, o thy pleasure thou shalt dear abye. Dispone for thee and come wi me in high. Edderest, askest, wormest meet tae be. Come when I caa, thou may me noch deny. Thocht thou were Pape, Emperor and King aa three. Sin it is so, frae thee I may noch chape. This wretched world for me here I defy, and tae thee, Deid, tae lurk under thy cape, I offer me wi hert, richt humbly, beseeking God. The devil, my enemy, nae pooer hath my soul tae assay. Jesus, on thee wi piteous voice I cry, mercy on me tae have on Doomsday.